Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфир нал ӕвӕрд хъӕууон рӕстӕг. Мах стӕм Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы. Зонгӕ уӕ кӕнӕм, ам цӕрӕг бинонтӕ Габойты Павел ӕмӕ йӕ бинойнаг Заирӕимӕ. Фыццаджыдӕр цӕстӕнгас цӕуыл андзӕвд, уый уыд хӕрзӕфснайд, фӕтӕн, цъӕх-цъӕхид нӕудзар кӕрт. Павлик ӕмӕ йӕ бинойнаг Заирӕйы хӕдзардзин ахаст алцӕмӕ дӕр зыны сӕ кӕртыл. Йӕ кӕрӕтты рӕсугъд дидинджытӕ сагъд, сӕнӕфсиры цупӕлттӕ ӕрзӕбул сты дӕргъвӕтин верандӕйыл. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ирон бинонтӕ стыр нысаниуӕг лӕвӕрдтой сӕ кӕрты, сӕ агъӕзты алфӕмблайы сыгъдӕгдзинадӕн, уагӕвӕрдӕн, фӕллойгӕнӕг зӕхкусӕг лӕджы йӕ зӕрдӕйы ахаст, йӕ уды фӕлтӕрддзинад куыд амоны, афтӕ цӕры мӕ кусы, йӕ бинонты хӕрзӕбонӕн, ӕнцойад кӕм зоны зӕхкусӕг лӕг, йӕ уалдзӕджы бӕллиц, йӕ сӕрды фыдӕбӕттӕ, стӕй уӕд йӕ тыллӕджы реализацийы хъуыддаг вӕййы катайаг, йӕ фӕззыгон куыстытӕн та кӕрон дӕр нӕ вӕййы. Хӕдзарадон тыххӕй афтӕ зӕгъӕм, ӕртӕ кӕм уыдыстӕм фалдӕр хӕдзары, уым мын мӕнӕ нектарин кӕй хонынц, уыдонӕй мын сагъдис иу 150 штукы. Ӕмӕ хъыгагӕн нал ӕрбаййӕфта тонинаг, уымӕн мӕ ран исортысты. Ерын та мӕн ам уӕхӕдӕг ӕнут, мӕнӕ аразын сӕндон, ӕртӕ сорты дзы ис. Ӕртӕ сорты иу иумӕ зӕхх хъуыддаг ӕмӕ слӕудзысты иу 200 миллион сӕ фыдӕбон адон иумӕ слӕудзысты. Проблемӕтӕ зындзинӕдтӕ нывӕйын байдайы, мӕнӕ исты куы ркӕнын байдайы, мӕ сӕ реализаци кӕнын. Кӕдӕм ӕй баласӕм, кӕм ӕй кӕнӕм, ай нывӕйын байдайы фыццаг проблемӕ. Мӕ куысты тыххӕй куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ уынут куыд хуым цӕуы, хай иуылдӕр у къухы тракторӕй куыст. Мӕ дзис мӕнӕ ӕндӕрхуызон техникӕ, кӕцыйыл сбадтам ӕви йӕхӕдӕг культиватор архаймӕ кусы. Мӕнӕ ӕрдӕбон трактор федтат, мини-трактор, хӕумӕ сӕ иуылдӕр къухӕй сӕумӕй фӕхуым кӕнын байдайын. Ма йӕ сахӕн та къухӕй кусын зын у. Дӕр ахӕм мини-трактор лӕгмӕ куы уаид, уӕд ахуырдзӕн гыццыл зӕхмӕ, ахуырдзӕн сӕндӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма ноджы фылдӕр дӕр бакусид лӕг. Фӕлӕ, хъыгагӕн, зынаргъ лӕгмӕ уыйасӕн та лӕгӕн йӕ бон нӕу. Арӕзтадтӕ хицӕн цӕхӕрадӕттӕ хицӕн аразмӕ уыйас зын у. Халсарты куыст уӕлдайдӕр зын уымӕн у, ӕмӕ йӕ 70 процентӕй фылдӕр ныры техникон къуындӕг уавӕрты у лӕгдыхӕй куыст. Ахӕм къаннӕг сӕрмагонд хӕдзарадон архайдӕн куыд цӕвиттонӕн Павликы хӕдзарад халсӕртты ӕмӕ дыргъты сӕндӕтты куыстӕн хъӕуы специалон мини-техникӕ, мини-трактортӕ, сӕхи алгъуызон ифтонггӕрзтимӕ, кутӕттимӕ, садзӕн машинӕтимӕ, рӕнхъыты хсӕн рувӕн машинӕтимӕ, ома культиватортӕ, кӕцытӕ нӕ хъӕууон хӕдзарады нӕдӕр сты стӕм хӕдзарадӕй дарддӕр. Фӕлӕ уыцы зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ Павликы хуызӕн кусӕг хъӕууон адӕм уӕддӕр архайынц, сӕ фадӕттӕ сӕ куыд амонынц, афтӕ. Къухӕй куы фӕкусын, уӕд ӕй дыууӕ хатты тыххӕй лӕг бахуым кӕны, уӕд ӕн уыдзӕн техникӕ куы акъултъи теттимӕ, уӕд ӕй тагъд-тагъддӕр ауадздзӕн ӕмӕ тагъддӕр мӕ кӕрдӕгыл куыннӕ тых кӕна, уӕд алыхатт дӕр тыллӕг рӕсугъддӕр вӕййы ӕмӕ хуыздӕр вӕййы, гъӕдджындӕр вӕййы. Фӕлӕ кӕрдӕг мын куы фӕуа, алкӕд мӕнӕ простой бӕлас куы сисай, уӕд дӕхи дӕр ма бахус вӕййын, байдӕ кӕрдӕг мын куы фӕвӕййы. Мӕ къухӕй та зын у, ам мӕнӕ сӕнӕфсиртӕ ныссагътон, 850 штук стыр тӕссорт ис. Уыдон иуылдӕр ӕлхӕнгӕ бакодтон мӕсты, гуырдзы ӕрбахӕсгӕ сӕ нӕмттӕ та сты Горули, Таукъеримӕ Чинури. Мӕ сафтӕ рядгай ныссагътон. Йе ма мӕм фӕндтӕ ис ноджыдӕр мӕнӕ фалӕ фаллаг фарс фӕтӕдзы уӕхӕдӕг уынут фӕткъуытӕ дзы, персиктӕ дзы, фӕлӕ ма мын иу 100 быны ноджыдӕр закъаз ис. Ерынмӕ кӕй фӕй кодтон, уыдон рӕстӕг аивгъуыдта, фӕлӕ ма енӕй фӕстӕмӕ кӕй уӕй кӕнон, ахӕм сорттӕ закъаз кодтон. Мӕнӕ ерын кӕй фӕй кӕнӕм, ахӕм у. Ма мын 100 быны закъаз ис уже цӕттӕ мын сты, ӕрмӕст ма сӕ фӕззӕгмӕ багъӕлмӕ кӕсын, хъӕмӕ сӕ ӕрбагъӕл уат амитӕ. Павлик нын зӕрдӕбынӕй ӕрдзырдта йӕ ног калд сӕндоныл, йӕ сӕнӕфсиры мыггагыл, цас циндзинад ис йӕ хъӕлӕсы, цас фӕндтӕ, цас ныфсы хъуыдытӕ йын ис баст йӕ сомбоны сӕндонимӕ, дыргъдонимӕ, ӕмӕ Павликы хуызӕн кусӕг адӕм, фӕсивӕд нырма ис нӕ хъӕуты, алы районы дӕр. Хорз бынат мӕнӕн. Может, ма нӕхӕдӕг уыд афтӕ къадӕртӕ дӕр зындзыст, фӕлӕ уыдзӕн бӕлӕстӕ уыдис, кӕцытӕ уже зайын сӕ зӕронд бӕлӕстӕ ӕмӕ сыл дыргъ дӕр нал зайы. Мӕ мӕм куы рбахаудта, уӕд мӕхӕдӕг дӕр мӕ ном кӕцы лӕппу уыди, мӕ кайс, хӕуимӕ ӕххуыс кодта. Ныццагътам сӕ, сӕ бӕлӕстӕ сын ныкъуыдыр кодтам, мӕнӕ сӕ сыхӕгтыл фӕуӕрстон, кӕй хъӕуы мӕнӕ мӕ техникӕ тракторыл дӕр сывӕрдтон, мӕ сӕ баластон, акалдтон сын. Ну, ӕнӕфт ацӕргӕйттӕ чи уыдысты, уыдон. Мӕ сӕ бауӕрстон сугӕн. Абон дӕр ма дзы пайда кӕнынц уыцы сугтӕй. Мӕ сте трактортӕ баххуырстон, къамаз дӕр бакодтон, мӕ сӕ бынтӕ та къахын скодтон, мӕ саластон сӕ дӕлӕ фале арт бандзӕрстон, басыгътон сӕ, кӕцы дзы нӕ бӕззыди сугӕн, уыдон та аластон, сӕппӕрстон. Ема Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынаргъ сыл Зынаргъ слӕден иу трактор дӕлӕ иу къоф сисмӕ едӕлӕ калхӕй цас лӕмӕ маст ай бӕт дӕргъдон бынатмӕ куы бакӕсай, уӕд цас бынат дзы къахын фӕхъуыди. Мӕ зынаргъ слӕудис. Ӕрмӕст мӕнӕ сӕнӕфсирмӕ трактор къахӕггагмӕ зӕхх иулимӕ 200 минӕй ахызти. Ой, ма мын уӕртӕ уыдон фалейӕ кӕй садзын, уыдон дӕр йын иу бын 150 рублей. Ма мын афтӕ дӕтты, кӕцы ӕнӕвӕзнар кӕнат. Ерын ацы сӕнӕфсиры бынтӕ кӕд ныссагътай? Мӕнӕ йын цыраллӕм, харгӕвӕлӕмӕ сты 500 штукы. Мӕ уыдон сты фарон уалдзӕг сагъд. Мӕ уже куы сыфтӕр кодтой, уӕд ма мӕм ӕрбафтыдысты. Мӕ мӕнӕ хам дӕлӕмӕ та мӕнӕ пъамидор кӕстӕй. Уыдон та ацы уалдзӕг ныссагътон. Мӕ уалдзӕг уӕд уыдон цъус йеддӕр уыдысты, ма сыфтӕргонд нӕ уыдысты, мӕ сӕ сыййӕфтой. Мындала кӕсыс, уыдон уже расӕфтӕм, афтӕ мӕ фӕкъуырмагонд сты. Фӕлӕ уыдон сӕ сӕфтой. Адонӕн мӕн афтӕ иуылдӕр рядмӕ гӕсгӕ фараст ряды сты, мӕ сыл иуылдӕр хъӕлцӕджынг ӕмӕ пъролкъа. Цӕмӕй сыл сӕнӕфсир уыдон лаудын, равден мӕнӕ оцы хъӕдӕй уый нӕ бауромдзӕн. Уыдон иуылдӕр мӕнӕ дӕлӕ фӕткъуарыст куыд сты, дӕлӕ афтӕ фӕлӕ Мӕнӕн ацы цӕджынгты хъуыддаг дӕр йе нам куайд нӕхимӕ ахӕм завод исты цӕджынг аразынц, уӕд ӕй балхӕнимӕ ӕрбаласи, фӕлӕ адон дӕлӕ кӕцӕйдӕр Налцыккӕй ласынц мӕ. Уыйонг та мӕнӕн адон фаг ласынмӕ зынаргъ слӕудзинмӕ. Цӕджынгтӕ куыддӕр сывӕрон, афтӕ 2 азы фӕстӕ уже райдайдзысты зайын, 2 азмӕ. Ауадздзӕ сӕ фӕйнӕрдӕм, кӕуынмӕ фӕнды, уыйонгмӕ уже уымӕ дарддӕр сӕ нал ауадздзӕн, мӕ уже разӕй ратдзысты. Мӕнӕ дзы иуӕй-иутӕ уыди, фӕлӕ сӕ раскъуыдтон мӕ сӕ аппӕрстон, ныма арӕзт не сты. Мӕ сӕ чупӕлттӕ раскъуыдтон. Помидорты хӕдӕрзӕрдӕ. Мӕнӕ сисут мӕ, дзендӕр тонт мемӕ хӕссут, нӕ? Мӕ мӕнӕ кӕй фӕласынц. Хӕудонӕй дӕр сисут, ӕмӕ сӕвӕрт анализ сисут, анализ. Ӕндӕр сӕудох хӕрынмӕ дӕр фӕбӕззынц. Уыдон нитрат эдзаг сты, адон мӕнӕ сыл ницы конд иппындӕр. Сусӕггаг нӕу, алкӕцы адӕймаг кӕй нӕ уарзы зӕххы куыст. Нӕу йӕм цӕттӕ, Габойты Павлик уыцы категорийы адӕммӕ нӕ хауы, фӕнды йӕ зӕрдиагӕй, дыргъты, сӕндоны ӕмӕ халсӕртты куыст кӕнын. Кӕд техникӕйӕ бынтон ифтонг нӕу, иу ӕнӕбары къухӕй кусгӕ зӕронд механизмӕй дарддӕр, кӕцы йын алы сахат дӕр кӕны хӕлгӕ, уӕддӕр иудадзыгдӕр ис йӕ куыствӕлхъус. Бирӕ тыхтӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахардз кодта, цӕмӕй йӕ зӕххы гӕппӕлмӕ ма рбафтыдаид иу ахӕм зӕххы фадыг ӕмӕ йын фӕуӕрӕхдӕр уыдаид. Афтӕмӕй, куыд уынӕм, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн нӕ хъӕуты бирӕ зӕххытӕ зӕронд дыргъдӕттӕ зайынц азӕй-азмӕ ӕнӕкуыстӕй ӕмӕ къутӕрты бын кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый хӕдзардзин ахастыл дзурӕг нӕу, нӕ сӕйраг паддзахадон исадмӕ фӕллоймӕ, нӕ хуымгӕнӕн зӕххытӕм. Павликӕн йӕ сӕйраг ныхас у техникӕйы хъуагдзинадыл, стӕй йӕ тыллӕджы реализацийы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны. Ӕз кусӕн уарзын. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ даже скъоламӕ дӕр нӕ цыдтӕн. Уӕд мӕ фыд куыста фермӕты, ерын мын нал и газ, фӕлӕ йӕ бӕсты галтыл афифтыгътон мӕ уӕлӕ хос ласын мӕ бӕсты ауадтӕн. Ӕз гыццылӕй фӕстӕ скъоламӕ дӕр нӕ куымдтон. Зӕнц кусын ма цӕдӕ, фӕлтау мӕ скъоламӕ ма арвитут. Ма афтӕ барстон кусын. Раст у, халсарты куыстӕн йӕ фылдӕр ӕмбис лӕгдыхӕй, къухӕй куыст домы, ӕмӕ уый та ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр ӕнӕ техникӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг, алы амалиуӕггӕнӕг нӕ бамбардзӕн, уыцы фыдӕбон цӕмӕн хъӕуы, нӕ бамбардзӕн, фӕллойгӕнӕг адӕймагӕн йӕхи хъомыл дыргътӕ, халсӕрттӕ, ӕрмӕст ӕхцайы фӕрӕзтӕ самал кӕнынӕн кӕй не сты, фӕлӕ фыццаджыдӕр, кусӕг лӕджы зӕрдӕйӕн хӕссынц ӕхцондзинад, сӕрыстырдзинад хисӕрмагонд уагъд тыллӕгӕй. Херым мӕ нацыгӕттыл трактор кӕй федтат, уымӕ цас бакуыстон, мӕ мӕм иннӕ мини трактор куы уаид, уӕд ӕрмӕст яснӕ нӕ 5-10 уыйасы дӕр бакусын. Уымӕн мӕ уӕд лӕгӕн Фенцон, ууыл мӕхӕдӕг мӕнӕ физикон ӕгъдауӕй хӕцын мӕлынчӕнмӕ. Ууыл та сбадтӕн ӕмӕ дын дӕхи дӕлласмӕ культиваци дӕр кӕны, алы куыст дӕр кӕны. Йе мӕнӕ ахӕм трактор мӕм куы ма картоф дӕр ныссадзин. Йӕхӕдӕг ӕй тау, йӕхӕдӕг ӕй къахы. Мӕ уӕд ӕнцондӕр ӕй. Ендӕр мын уыди картоф, фӕлӕ сӕ скъахтон, уыдон къухӕй фӕкъахтон. Мӕм иу 15 сотихта картофтӕ уыди. Уыдон же систон, даже сӕвӕй дӕр акодтон. Бынӕттон хӕрзгъӕд продукци цы хъӕууон адӕм ласынц уӕймӕ, уыдонӕн нӕ базарады хъуамӕ ӕвӕстиатӕй радихгонд ӕрцӕуой уӕй кӕнӕн бынӕттӕ ӕмӕ сын уа уӕрӕхдӕр авналӕнтӕ сӕ продукци реализаци кӕнынӕн. Ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр уыд хорз ӕгъдау ӕмӕ уыцы ирон фӕтк ӕмӕ ирон ӕгъдау нӕ базарады хъуамӕ уа. Ахӕм кусӕг адӕмы фӕрцы нӕ хъӕуты ирон къӕбицы бӕркад ӕмӕ фарн кӕнынц тыхджындӕр. Хъӕууон кусӕг адӕмы царды, куысты уавӕртыл хъӕуы аудын. Уырдыгӕй аразгӕ у канд бинонты бӕркад нӕ, фӕлӕ ӕгас республикӕйы экономикӕ.